Siapa yang nangis? Gue nangis, gue mendikit. Gue masih bisa nemen gue nangisin dulu. Lu kan nggak denger omongan gue, enggak. Nenek lu kan lu denger, lu denger omongan nenek lu, oma. Oma, nanti asal copot satu, ompong. Ompong. Ini kan cucu. Iya, tolongin dong, Mat. Nah ini sampai nanti kalau sampai keburu diet repot, Mat. Mau gue tolongin? Ya udah tentu malam-malam gue kalau bukan tolong lu siapa lagi? Hanya lu kalau ngomong ya sembarangan aja dong. Itu kan dulu. Ya biar dulu juga. Aduh, terus ini. Iya. Jangan enak banget karena ini bengkung. Tolongin ya, tolongnya. Tolongin dong, Mat. Sebentar, sebentar. Pokoknya apa lu punya mau, gue turutin, Mat. Itu, makanya kalau ngomong lu jangan secuam-cuamnya aja lu. Itu kan dulu. Ayo dong, Mat. Lagi. Wah, dia sih cakep, boto, mau dia nolongin ya. Iya dong, Mat. Cuma orangnya baik. Nyembah apa lu? Ya ilah, Mat, jangan ngapa, Mat. Baik hati orangnya. Jangan. Pakai cium tangan. Kalau pakai cium tangan nggak ditolongin. Mau nggak lu gue tolongin? Ayo, ayo cium tangan dong. Aduh, ya elah, gue cium tangan lu, Mat. Cium tangan. Iya dah, aduh. Kemarin lu telepon-teleponan gue. Meja ini lo di meja. Ya di meja pakai bayar utang. Jangan dimarah-marahin yang nolongin lu. Bukan begitu kan, cuma ngelepakin nian lu juga, nian lu kaki lu naik ke meja. Satu begitu pun lu nonton gratis kagak bayar apaan. Gratis emang punya lu, kan punya Samir. Itu gua kalau saya kagak sitel masa itu ada gambarnya. Ya udah, setel. Dia tolongin, tolongin dong. Tolongin dong, Mat. Mau tolongin? Mau. Diam. Ini ngomong. Ini lu pakai lagi. Tengah sini begitu dong, jangan dilemparin begitu dong. Mau gak gua tolongin? Mau. Mau. Jangan marah-marah lu. Pakai. Aduh. Kita kemana sekarang ini? Diam. Ya, aduh. Aduh. Ketek lu mana bau? Aduh. Binatang yang perutnya gendut, apa deh? Udah ini. Bapak saya kasih tahu kepada dia. Bapak banyak uang. Bapak banyak duit kejam. Brengsek kamu. Bunuh. Oke, Pak. Nama orang mana? Brengsek. Bandit ini bandit. Ya, Uang. Sedang mandi saya bawa, Pak. Ini PT kenapa begini? Ini bukan tempat. Sekarang dengar. Kamu harus menyediakan uang secepatnya 100 juta. Kalau tidak, kamu dan semua si budak, si tonggar, kamu juga, semua kampung di sini yang dibengek ini, gua bikin bakar habis. Ini namanya siapa? Kasih aja, kasih. Don. Kasih apa lu? Don Harja. Tahu saya punya duit dari mana? Tahu saya punya duit dari mana? Nih si Gigi nih yang cerita nih. Mali, lu kejam amat, Li. Kejam bilangin. Hah? Daripada saya ini pala kecopot, mendingan kasih aja duit. Brengsek mana ini si budak ini. Ini persoalannya. Dia yang tahu kamu kaya raya. Iya. Nih si ini juga bilang kamu memang banyak uangnya. Kamu punya pabrik TV kata dia. Gigi. Ali. Orang ganti aja. Lu juga punya pabrik pakaian kolor. Dia bilang. Ya nggak budak ya nggak. Nih kalau bunyi apa ya? Bunyi lagi ya. Ini orang lagi mandi, gue lagi gosok gigi, lo bayangin aja. Ini. Sudah saatnya sekarang uang disediakan 100 juta. Kasih. Don Harja tidak mengenal kata sabar. Lu main kasih aja duitnya dari mana gue? Pinjem. Pinjemin siapa? Gemuk kentut. Mana gua kentut? Itu bau. Ini. Oh itu. Kasih aja kasih. Dulu. Sebentar. Gini Om. Ini orang mana sih Om? Citerep. Gua udah bilang Don Harja tidak kenal sabar. Tidak bisa sabar. Dia lebih suka dam, dam, dam. Kelihatannya gawat nih, Roman minta duit le. Ini saya lagi mandi, tahu-tahu ditodong minta duit. Minta duit. Hahaha, si budak brengsek, brengsek. Oh, brengsek dia. Di dam aja ya. Kuping ada yang telat begitu. Balik telepon Bang Li. Li, sebentar. Telepon Pak. Telepon Bang Li, bilangin suruh 100 juta. Mana nih ngapain nih? Telepon ke bank. Nomor berapa tuh? Telepon ke bank. Ini nomor berapa? Li? Cepetan. Bang, Tidak ada nyambung. nih, Bang nih. Hai, buruan. Iya. Bang nih, gue bilangin nanti lo. 1, ayo. 1. Nah, ini dong, ininya. 1, 25, 25, 2, 2, 50. Itu pisang goreng. Telepon bank supaya ini. Sebentar. 8, 8, 1, 1, 9, 9, 5, 3, 6. Halo? Ya, bilangin gue, Li. Hah? Gue bilangin gue lagi ditodong. Apa siapa? Sama ini siapa namanya? Don Harja. Tenang. Halo? Ini dia. Gimana ini? Pabrik balon. Ya, Pabrik balon. Ini masih dikil juga ini orang ya. Enggak, dia enggak emang begitu. Mana bisa dia kan budak? Siapa? Lah siapa ininya belum nyambung? Ya, Mali. Tuh kan. Makasih ya. Makasih. Apa ini? Uang, Pak. Iya. Uang, Pak. Uang. Untuk kita. Pegang. Ya. Ini pala saya, Pak. Oh, pegang nih. Pinjam, pinjam. Oh, apa? Pinjam. Asli, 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 asli. Good, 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 ha? Ini berapa juta ini? Gua kagak. Sukses kita, ha? Ayo kita berangkat. Pak, tinggalin dong, Pak. Oh ya. Lu yang tadi ngambil itu duit dia. Oh, jadi pamer yang beli. Ini lagi gila tanah nih. Sekarang begini dah. Asal komisi aja dah. Ya. Ini juga dirampok 100 juta pakai komisi juga. Apaan lu rasain lu? Ini jangan diikat dah. Ini saya jangan diikat ini. Enak. Saya jangan. Saya jangan diikat. Jangan diikat. Orang nikah. Jangan diikat apa? Jangan. Ini lu gue ikat. Saya jangan diikat ini. Wah, wah. Itu kurang rasa, itu kurang tetap kali ini antum. Siapa kamu? Berani sama Baja Hitam? Siapa kamu? Gua mak moyang lu. Baja Hitam nggak punya mak moyang. Baja Hitam nggak bela kebenaran. Lu keluar dari lubang batu, nggak punya mak moyang. Bangun. Apaan Baja Hitam, Baja Hitam? Bangun. Bangun. Ah. Bangun. Kenapa lu kayak kena setan lu? Hah? Kenapa? Ayo. Dor, Mak. Bocor. Gua serang lu, tidur dulu kerjaan lu tuh. Tuh orang udah mau pada ngambil sepeda tuh. Nasi udah mateng. Bangun dulu, ntar baru nanya nasi. Males bener nih anak nih kerjaannya begini terus. Bikin kesel orang tua. Neneknya dilawan. Hei! Bangun! Baja hitam. Bangun. Bangun.